Untuk memutus penyebaran COVID-19 saat libur Syawalan, puluhan kapal nelayan yang mengangkut wisatawan ke Pulau Panjang dihalau oleh petugas dari Satpol Air Polres Jepara, Jawa Tengah. Puluhan kapal ini nekat menyeberang ke Pulau Panjang meski saat ini seluruh tempat wisata di Jepara ditutup. Sementara itu, ratusan warga yang datang ke lokasi wisata langsung dilakukan swab oleh petugas yang berjaga di tiap titik tempat wisata. Seluruh objek wisata di Kabupaten Jepara, Jawa Tengah pada Pesta Lomban tahun ini ditutup. Puluhan kapal pengangkut wisatawan yang hendak ke Pulau Panjang harus putar balik karena dihalau oleh petugas dari Satpol Air Polres Jepara. Seluruh kapal yang nekat ini berlayar ke Pulau Panjang yang datang dari segala penjuru langsung dihalau untuk putar balik. Selain itu, juga untuk kapal yang sudah bersandar di Pulau Panjang diimbau untuk segera berkemas dan pulang ke rumah masing-masing. Menurut Kasat Pol Air Polres Jepara KP Lukman Fuadi mengatakan, kapal-kapal yang dihalau disandar di dermaga Pulau Panjang lantaran Pesta Lomban tahun ini seluruh objek wisata ditutup. Patroli kali ini untuk mengantisipasi kecelakaan di wilayah perairan mengingat kapal-kapal nelayan yang digunakan untuk mengangkut wisatawan tak disertai alat keselamatan seperti pelampung. Ya, tak ingin terjadi peristiwa kecelakaan air seperti di tempat lain. Itu sebabnya kapal-kapal yang mau ke Pulau Panjang dihalau untuk kembali. Selain itu, juga untuk memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19 dan tidak menjadikan klaster baru di tempat wisata saat libur Lebaran. Ya, hari ini kita menghalau bagi wisatawan maupun perahu-perahu yang akan melaksanakan wisata, khususnya di perairan. Kita halau agar kembali ke daratan. Di samping juga perahu-perahu itu tidak dilengkapi dengan life jacket atau pelampung, dan itu sangat berbahaya. Kami tidak mau kecolongan seperti yang terjadi di wilayah lain. Di wilayah itu sangat berbahaya jika tidak menggunakan alat keselamatan, yaitu pelampung. Melakukan himbauan agar tidak melaksanakan wisata di laut. Selain menghalau kapal yang hendak ke Pulau Panjang, patroli juga menyisir wilayah pantai yang kerap dikunjungi wisatawan seperti Pantai Kartini dan Pantai Bandengan. Dari hasil pantauan, di dua pantai ini nampak lengang dari wisatawan yang bermain dan mandi di laut. Namun, ratusan wisatawan yang terlanjur datang ke lokasi wisata langsung dilakukan swab di tempat agar tidak terjadi klaster baru penyebaran COVID-19.